Hnub no kuv yuav tuaj mus saib nplej, kuv coj nej mus tso dej na. Mus muab dej tso kom nqhuab, nplej txhawv txhij tshaj plaws. Nplej mas txhawv txhij tsis txhij mas hnab dawb paug li no na. Nplej tus yees li no na. Kuv coj nej mus saib nplej, mus tso dej, txoj kev khwv noj khwv haus yuav tau ua li no. Lub sij hawm tig ceev tshaj plaws, lub sij hawm tsis tos yus na. Koj tos lub caij lub nyoog tsis tos koj, koj tos lub sij hawm, lub sij hawm tsis tos koj. Nplej mas txhawv txhij tsis txhij mas hnab dawb paug li no na. Txhawv ti nkaus qab ti nkaus ntug, hnab dawb paug tus yees li no. Nplej zoo tshaj plaws, nws muaj ib cim noj tsis tau tag, mus pib ib cim. Tus tsis muaj kev xav ces tsis ua li cas na. Tus muaj kev xav nim luaj luaj qoob luaj loo nim tuav rawv tes. Ib ntsuas muag qhov no puag tod, nplej txhawv txhij tshaj plaws li no lawm na. Hnab dawb pwb paug li no na. Qhov no ti nkaus puag nram kev nrad kuv tuaj tso dej na. Nplej txhawv txhij tshaj plaws, nplej txhawv zoo li no. Kuv coj nej tuaj saib nplej. Lub sij hawm tsis tos yus, lub caij lub nyoog tsis tos yus. Koj tos lub sij hawm tsis tos koj na. Koj tos lub caij lub nyoog tsis tos koj. Ntuj los nag tshaj plaws, los nag tsis los mas sib nub. Tej av no ua dej tag nrho lawm. Ces cov nplej no nyuam qhuav txhawv li no xwb tab sis yuav tau tuaj muab dej tso na. Cov nplej no tab tom txhawv twb tsis tshua tau txhij heev, tab sis dej ntau dhau lawm ces yuav tau muab tso es thiaj li nim no siav tau. Tsam ib ntsis nws ho qaug rau hauv ces siav tsis tau na. Nplej zoo tshaj plaws, nplej tus yees npaum pua ntaub no na. Nplej tus yees li no, lub caij lub nyoog tsis tos yus, lub sij hawm tsis tos yus. Ib hnub lig lawm lub zus, koj tos lub caij lub nyoog tsis tos koj na. Koj luv luag ib hnub xwb ces koj yeej ua tsis tau noj li lawm na. Kuv muab tej nplej no tso rau nej saib tau av nyuj tau lub hnub nyoog kom nyob ntev na. Tej nplej siav zoo tshaj plaws li no. Tej qoob tej loo nim daj rhuv li no na.